Minikos-mikos na naman ni Insan, no? Sus. Lechon na manok, lechon na isda. Kala nila baboy lang, ha? Suabe. Ano, Insan? Minikos-mikos na ni Insan, no? Sus. Ilang manok yan? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Pang-anim yung lechon tuna. Sas. Nag Nagkalaglag na yung palaman ng isda. Nagkalaglag na yung sibuyas, oh. Lechong isda.